Rinete nawe uguma wasizeko cyane. Ariko umusitari. Sawa. Umusitari. Ndi umusitari. Yemeye. Nawe urabyemera? Musaza, iyi buji uranyemeje. Jewe ndiwe kabisa nukuri. Wowe yumva? Jewe ndiyumvamo akanyamuneza ntangere, ni uko gusa ngwaye igwara, kandi nagomba kubasaba, nyakubahwa, mwebwe mushike imbere, muze mundonderere ba musitanteri na ba buramatari, mbere n'abapatiri bobo n'abapasiteri bobo bakunda kubonana n'abantu benshi. Munsabire itangazo, mubambwire muti umuntu yataye ubukene kwa Eliya azaze kubutora, kandi nta kibona amaso azosaba. Yego, iwanje barataye ubukene gusa, ubundi ho nari meze neza, nuko ndi umukene. Uvyemeye kandi umukuru w'igihugu yavuze ko atamukena. Ibyo nuko yabivuze, iyo abivuga ari mu rugo iwanje, ndibaza ibyo ntavyo yari kuvuga. Yatari natari. Ariko twarakubonye igihe kinini tukubona ukunda gukina amarore cyane, uri umuntu w'igisuma. Ego. Nikuri. Ngira ngo babonye ibyo mbereye, kandi ndibaza jewe Eliya antazira bikoroka, ndazi neza ko nzorinda ntanapfuye, ko narinze ncika ku icumi ico gihe, sinzorinda, nzorinda mva napfuye, kuko ninamuka mvuye naho nzoba ndyamye. Welcome to Open Mic. My name is Patrick. Ndi kumwe n'umukinyanindo, umwe mu basaza babikoze cyane babahumure. Ndakuramukije. Amahoro cane. Meze neza. Jewe meze neza buhoro buhoro, yego. Azina kanyobera. Akazina kanje nitwa Mvayo Kurera Eli. Mvayo Kurera. Eli. Eli. Eh. Barakubagana kera niba bavuye ku Mvayo Kurera. Je nibaza byandurutse ku babyeyi banje, babona neza naho mvutse ko ataco nzoba mariye. Ariko uno munsi basanze atari byo. Basanze atari byo, mbere baranashatse kugomba kurinkura ko nimwe ryo mutankuye ko hakiri kare, ubu niho murinkura ko ntireka ndarigumane. Rinete nawe uguma wasizeko cyane. Ego. Umusitari. Sawa. Umusitari. Je ndi umusitari. Yemeye. Nawe urabyemera? Musaza, iyi buji uranyemeje. Jewe ndiwe kabisa nukuri. Wowe yumva? Jewe ndiyumvamo akanyamuneza ntangere, ni uko gusa ngwaye igwara, kandi nagomba kubasaba, nyakubahwa, mwebwe mushike imbere, muze mundonderere ba musitanteri na ba buramatari, mbere n'abapatiri bobo n'abapasiteri bobo bakunda kubonana n'abantu benshi. Munsabire itangazo, mubambwire muti umuntu yataye ubukene kwa Eliya azaze kubutora, kandi nta kibona amaso azosaba. Yego, iwanje barataye ubukene gusa, ubundi ho nari meze neza, nuko ndi umukene. Uvyemeye kandi umukuru w'igihugu yavuze ko atamukena. Ibyo nuko yabivuze, iyo abivuga ari mu rugo iwanje, ndibaza ibyo ntavyo yari kuvuga. Yatari natari. Ariko mbona umeze neza cyane. Bujumbura habonye gute? Ndazi ko ukunda kuza kenshi. Iyo uje ino Bujumbura ukumbuye iki cyane? I Bujumbura ndakunda kuhaza kenshi na kenshi. Kenshi ari Bujumbura, simba nje gukora ini Bujumbura, mba nzanywe n'abantu nkumbuye b'abagenzi, ugasanga benshi barije kwibera ini Bujumbura hariya ruguru, bagaca bahaheba, nanjye nkumva intuntu zabo ziranyica, bigaca bimfata nshobora kugurisha agatoki canke nkakotesha akatsi kugira ndonke itike yo kuza kubaraba. Kuko ivy'ukuri nyene ufise umwana umwe nyene n'umugore? Jewe? Canke hariho quelque part ko Bo, murakoze. Jewe mfise arashoboka karara. Jewe mfise umugore tubana biciye mu mategeko, nkongera nkamvise abahungu bane n'umukobwa umwe. Abo bana vraiment naragerageje ndikora mu bukene bwanje ndabasomesha. Ubu bameze neza. Ubu ndabona neza umenga. Aho ndabasomeshereza nkabakuza, umenga muri rusange bameze neza. Twarakubonye igihe kinini tukubona ukunda gukina amarore cyane, uri umuntu w'igisuma. Ego. Ni kuri? Ngira ngo babonye ibyo mbereye kandi atari ibyo, kuko jewe kuva mbaho sindaje imbere y'intahe ngo bancire urubanza, sindanapfungwa na rimwe. Ni iby'ukuri byo. Bakunda kuko atazira akajisho. Ego. Byaje gute iryo jisho? Iryo zina kugira rize, mu 1997 barangenye kugira mbe umu chef de secteur muri komine. Hanyuma bangenye, ndakora, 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 ndakora. Hanyuma kugira banyite kajisho, naragiye mu nama kuri province Gitega, ndi ku ikinga rishasha, abasuma barantegera, kuko bari bazi yuko nshobora kuba mvise akantu k'agafaranga. Abasuma rero baca bantegera mw'ibarabara, barankubita ubuhiri, barancumita n'imbugita ngaha ku jisho, kinga baratwara, ibyo nari mfise byose baratwara, kugeza barantwara ibintu kugeza ku musipi, ntibagiye ibirato. Kugeza aho rero basiga ndambaraye ngaho, ibyo byose baratwara. Umusitanteri aje n'imoto mu nyuma niho yambona, kuko umusitanteri twari tuzinanye, yumva ndi umu chef de secteur. Yaciye ambona asanga aho ndambara, yaciye ashyira ku moto, caranjana ku bitaro, aramvuza ntako atagize. Hanyuma rero iryo jisho, kubera bari bancumise imbugita, birahava bigenda uko. Donc hanyuma rero banjanye mu bitaro, ababanyi twabana niho naza mbona baje n'amakinga n'ikirago n'igitaho n'ibirago, bibaza ko naraye mvuye. Kandi ukiri muzima. Basanga ndacari muzima, mugabo niko. Bimeze neza cyane. Yego. Ni cyo kintu abantu batakuzi, bavuga ati murambona nk'ino amareresi ku televiziyo nkuru, mbonesha kuri ariko ntiwabisangiza, ariko nje ndi umugabo w'ijuza n'ijambo. Ni cyo kintu batakuzi. Jewe ndashimira Imana bwa mbere yoyo yangejeje ngaha, kandi ndibaza jewe Eliya antazira bikoroka, ndazi neza ko nzorinda mpanapfuye, ko narinze ncika ku icumi icyo gihe, sinzorinda, nzorinda mpanapfuye, kuko ninamuka mvuye naho nzoba njyamye. Ego. Gute? Nzoba njyamye, kuko ubu hose aho mba ndi hose ndabona neza ko ntapfuye icyo gihe. N'ubu nopfa sinomenya yuko mpfuye, kuko narapfuye. Murakoze. So ndagushimire cyane. Ikiganiro ni open mic, ongera ubwira n'abakunzi b'ikintu cyane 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 kajisho. Abakunzi banje, icyo nababwira, ndabakunda cyane, ndabakunda cyane, ndongeye ndasubiyemo, ndabakunda cyane. Abakunzi banje rero nobabwira nti mugume muzi neza yuko umuntu yitwa Eliya abakunda. Kuko namwe muramukunda, muti mwibereho nawe yibereho, uti muze muhe mufashanya muri byose, uwufise ikintu agihe. Dusanga. Ego. Asante. Murakoze cyane.